Selamat pagi, Shalom. Terima kasih Pastor Eddie memberi kepada saya ada peluang bersama dengan keluarga Tuhan di DUMC. Sebenarnya memanglah saya sudah mengenal ramai di sini dan sebenarnya DUMC adalah daughter church of SSMC. Jadi this is not to pull ranks, but just to tell you the background. Ya, sebelum itu kan, Sonong Kosobon. Horas. Oh, ada pun. Sasarap. Ada orang rungus kah? Nunun nanti. Bakani gaya kita. Wah, ada orang hebat. Oke. Jadi memang saya amat berbangga bersama dengan kamu dan walaupun ini adalah kali pertama tahun ini saya sama juga ambil peluang mengucapkan selamat tahun baru. Tetapi sudah sampai bulan Mac, mana ada baru lagi? Masih baru kah? Jadi ada orang kata, saya tanya mereka masih baru kah? Tak adalah, macam lama sekarang. Mungkin lagi teruk, mungkin ada sesuatu yang berlaku, hal-hal berlaku, banyak kejadian yang menunjukkan cabaran yang amat ketara, kebimbangan dan ketakutan, ada yang kecewa dan lain-lain. Jadi sejak bulan Disember sehingga sekarang saya sudah menghadiri pengemumian hampir 10 kali. Jadi ini menunjukkan kepada kita hidup kita memang sangat penting dan sangat berharga, bernilai, dan kita akan hidup dengan baik-baik. Walaupun banyak kejadian dan keadaan yang tidak kelihatan baik, seperti yang baru sudah jadi lama, dan seperti lama kita sudah macam terpaku ke dalam itu. Jadi maka kami harus pandang dan tertuju kepada Allah kita. Amin. Jadi Yeremia nanti saya mesti Yeremia tulis ratapan 3:22 hingga 23. Dia kata macam ni, kerana kasih setia Tuhan tidak pernah lenyap, belas kasihannya tidak akan pudar. Maksud tidak akan lenyap. Semuanya baru setiap pagi. Semuanya baru setiap pagi. Besarnya kesetiaanmu. Amin. Ya, saya haraplah kita pun sama juga, tiap-tiap hari kita bangun, semua akan jadi baru kerana Dia yang menjadikan setiap hari. Mazmur 118:24 dikatakan hari ini Tuhan menjadikan. Jadi kita akan dengan sengaja, dengan keputusan mau bersyukur dan bersukacita. Jadi ini adalah tentang hubungan kita dengan Tuhan. Jadi ini satu tajuk yang saya akan renung dan buat refleksi dengan kamu. Sejak saya sudah bersara atau hari bersara sebagai pengetua sekolah, banyak ramai penuntut saya serta cikgu-cikgu akan bagi cenderahati dan lain-lain lah. Tapi salah satu ialah satu kad yang saya terima. Sebenarnya sekolah saya mereka tak fasih dalam, bukan tak fasih dalam bahasa, tetapi lebih teruk tak fasih dalam bahasa Inggeris, tetapi mereka cubalah. Jadi ada seorang pelajar, dia tulis satu kad kepada saya, meraihkan saya punya persaraan. Dia kata, "Dear sir, I so very enjoy you." Dia punya England tak begitu bagus. Saya sungguh enjoy kamu lah. Apa maksud itu saya tidak tahu. Tapi masa saya terima itu kan, masa saya baca itu, tidak ada sesiapa yang bersama dengan saya. Dan saya ada dengar suara dan panggil nama saya, "Tiong."
sebab nama saya Seng Tiong. Tiong. Hanya isteri saya panggil Tiong saja. Dan mak saya kan. Saya isteri tak ada, mak pun tak ada. Jadi saya tahu memang Tuhan akan bisik kepada sesuatu kepada saya. Dia ada sebut begini. Tiong, adakah kamu boleh tulis satu kad sebegini? Dear Lord, I so very enjoy you. Masa saya dengar itu, saya nangis. Kerana saya tahu, itu adalah uji saya, kesetiaan saya. Uji sesuatu yang saya mungkin tak begitu mengenal dan paham. Tapi itu adalah satu reminder, ingatan kepada saya bagaimana hubungan saya bersama dengan Tuhan. Jadi tajuk dan tema pagi ini selaras dengan tema bulanan DMC ya. Yesus menyatakan, ini dia kata, tetaplah di dalamku. Kenapa? Supaya kita boleh enjoy dia kan. Dan dia akan enjoy kita. Betul kan? Seperti aku di dalammu. Jadi kalau kita lihat macam ni kan, dalam 3,5 tahun Tuhan Yesus telah selalu panggil murid-murid mereka. Dia kata panggil mereka supaya mereka bersamanya 3 tahun, 3.5 years. Jadi panggilan Yesus kepada murid-muridnya ialah ikut dia dan bersama dia. Ikut dia kerana dia ada sesuatu yang mau, dia ada sesuatu yang mau menyatakan kepada mereka, dia ada sesuatu yang akan tunjuk kepada mereka sehingga mereka adalah sama DNA Yesus. Itu sangat penting. Oleh kerana itu tajuk pagi ini adalah berkait dengan DNA dengan Yesus. Kalau kita betul ikut dia, kalau kita bersama dengan dia, kalau kita betul-betul adalah tetap dalam dia, jadi DNA ini akan dijumpai, akan berkesaksian. Banyak kali Yesus sudah bertanya murid-muridnya, dia kata begini, adakah anda percaya ini? Banyak kali mereka tak begitu percaya. Banyak kali mereka tidak ada berkeyakinan. Banyak kali mereka lihat sesuatu dan ingat ini tak mungkin boleh berlaku. Jadi sama juga confidence kita dalam Tuhan Yesus adalah berkait dengan adakah kita tetap dalam dia. Okey, dan dia tetap di dalam kita. Sama juga pada satu kali dia tanya murid-muridnya, katakan, menurut kamu siapakah aku? Pagi ini pun saya akan tanya kamu. Ini Matthew 16:16. Jadi fokus ialah isu perhubungan, fokus adalah ikut dia, fokus adalah bersama kehidupan dia, sehingga kita beritahu sebenarnya bagaimana kita jadi murid Yesus seperti adalah sesama DNA dia. Jadi kita akan baca Alkitab di sini. Kalau lihat ini, itu adalah pokok mangga di rumah saya, dan Pastor Eddie pernah makan mangga ini kan. Jadi ada yang tanya saya, wah mangga ini bagus ini, very smooth, very sweet, sangat manis. Ya makan dululah, nanti saya bagi tahu. Masa saya punya anjing mati, saya pun tandam di bawah sana. Jadi mereka tahulah kan, hasilnya memang bagus. Organik kan. Tapi saya bukan sebut organiknya. Mari kita baca bersama-sama. Aku ini pokok yang benar dan Bapakku peladang anggur. Dia mengerat setiap rantingku yang tidak berbuah dan mencantas setiap rantingku yang berbuah supaya berbuah lebih lebat lagi. Kamu sudah dibersihkan dengan ajaran yang ku sampaikan kepadamu.
Tetaplah di dalamku seperti aku di dalammu. Ranting tidak dapat berbuah jika terpisah dari pokok anggur. Demikian jugalah kamu. Kamu dapat berbuah hanya jika kamu tetap di dalamku. Aku pokok anggur dan kamu ranting-rantingnya. Jika kamu tetap di dalamku dan aku di dalammu, kamu akan berbuah lebat. Tanpaku, kamu tidak dapat menghasilkan apa-apa. Sekiranya kamu tetap di dalamku dan kata-kataku tetap di dalammu, mintalah apa sahaja yang kamu kehendaki, permohonan itu akan dikabulkan. Kemuliaan Bapa ternyata apabila kamu berbuah lebat. Itu adalah tanda kamu benar-benar muridku. Sebagaimana Bapa mengasihiku, demikianlah juga aku mengasihimu. Tetaplah dalam kasihku. Jika kamu menurut perintahku, kamu akan tetap dalam kasihku. Sebagaimana aku menurut perintah Bapa dan tetap dalam kasihnya. Aku berkata demikian kepadamu supaya kebahagiaan atau kesukacitaanku ada dalam dirimu dan sempurnalah kesukacitaan atau kebahagiaanmu. Jadi dengan passage ini kita akan lihat berapa latar belakang dulu sebelum Yesus telah menyatakan sesuatu tentang berbuah, tentang ranting, tentang pokok anggur. Jadi ini adalah masa minggu terakhir Yesus di bumi sebelum dia ditangkap, sebelum dia dihukum, sebelum dia disalibkan. Jadi bermula dengan bab 12. Kalau di Yohanes bab 12, Yesus telah menyatakan dia akan pergi. Dia tak akan bersama dengan mereka lagi sebab dia ada satu misi yang perlu ditunaikan. Jadi masa dia sebut ini, dia ada sebut sesuatu yang mungkin kelirukan murid-murid mereka, muridnya, dan mereka pun tak faham, tak begitu faham. Yohanes 12:32 ada sebut, apabila aku diangkat, when I'm lifted up di atas bumi, aku akan menarik semua manusia kepadaku. Mereka tidak begitu faham sebab ini sangat dalam dan mereka belum tangkap misi sebenarnya Yesus pada masa itu. Jadi dengan ini dia sudah bagi tahu mereka tak lama lagi ada sesuatu perubahan. Tak lama lagi mereka mesti bertaat setia kepada dia dan adakah mereka ada confident begitu kan. Bab 13 adalah sama juga dia sebab ini minggu terakhir dia ada banyak hal mau sampaikan kepada muridnya dan dia bagi tahu mereka satu demi satu. Mungkin overload, saya tidak tahu. Mungkin mereka sudah dengar banyak ini. Wah, tak lama lagi dia tak akan bersama dengan kami. Jadi macam mana tanpa dia? Bagaimana kita? Jadi mereka memang ada menyoal banyak hal ini. Jadi bab 13 bagaimana Yesus telah bagi tahu mereka bagaimana menjadi hamba Tuhan. Bagaimana menurut teladan Yesus. Bagaimana dia sudah menunjukkan dengan satu objective lesson, membasuh kaki muridnya. Dan ini dia ada sebut, aku telah memberi teladan kepada kamu semua. Apa teladan itu? Dia membasuh, sebenarnya mereka mesti harus membasuhkan kaki Yesus, tetapi mereka tidak. Jadi dia kata, lakukanlah apa yang telah ku lakukan untukmu. Jadi ini satu lesson, satu pelajaran yang amat penting. Jadi satu ialah saya tidak ada bersama dengan kamu. Dua, saya akan tunjuk bagaimana kamu akan jadi murid aku. Jadi dengan itu bab 14 ada sebut, aku akan pergi sesuatu tempat yang kamu tidak tahu. Okey? Tapi dan murid tanya, kalau kamu tidak tahu bagaimana kami akan ikut kamu. Jadi Yesus menjawab, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Ini satu statement yang amat tepat.
Tiada seorang pun datang kepada Bapa kecuali melaluiku. Jadi semua ini mereka pasti dan harus tangkap sebelum Yesus boleh sampaikan ke 15 bab 15. Jadi dia telah memberitahu murid-muridnya tak lama lagi dia akan bersama dengan mereka. Dan sama juga di dalam apa yang dia akan sampaikan bab 14 ialah ada sesuatu hal luar biasa dan ajaib. Dia kata kerana penolong yang akan diutus oleh Bapa akan bersama dengan kamu, dan saya akan memohon kepada Bapa dan Bapa akan mengurniamu penolong yang akan menyertaimu selama-lamanya. Saya tidak ada, tetapi Roh Yesus adalah bersama dengan kamu. Dan dia beri galakan, dorongan kepada mereka, jangan bimbang, jangan khawatir. Seperti macam kita kan, kalau kita menghadapi sesuatu yang sukar, yang susah, kita pun akan kecewa hati, mungkin ada yang sedih, mungkin ada dalam depression dan lain-lain. Sama juga dengan murid-murid Yesus. Dia sedang memurikan mereka untuk menghadapi cabaran sukar, untuk menghadapi masa depan yang mungkin mereka akan bertemu sesuatu yang mereka tak tahu bagaimana handle. Jadi ini persediaan, preparation for them to look forward, preparation for the bagaimana masa depan yang akan sampai. Sama juga seperti kita menghadapi sekarang. Banyak hal yang kita tak faham, banyak hal yang kita tak tahu macam mana ada jawapan dan lain. Jadi rasanya rahsia Yesus ialah kepada mereka satu saja, tetaplah di dalamku seperti aku di dalammu. Betulkah ada kamu betul-betul saya adalah di dalam hati kamu. Betul-betul saya adalah di dalam kehidupan kami. Jadi ini satu pelajaran yang amat dalam. Sebab mereka tak faham bagaimana Yesus boleh di dalam kita. Bagaimana dia boleh tunjuk dia memang ada di dalam kita. Oleh kerana itu dia sudah sampaikan penolong yang Bapa akan utuskan adalah bersama dengan kamu. Jadi sama juga apa sahaja yang berlaku mereka mesti kekal di dalam dia. Adakah perkara ancaman, perkara penganiayaan, perkara risiko, perkara ketakutan, semua ini oleh kerana itu Roh Kudus, Roh Allah akan tinggal di dalam mereka. Jadi kalau kita baca bab 14, dia akan ajar mereka. Dia akan ingatkan mereka. Dia akan memimpin mereka. Dia akan insafkan mereka. Sehingga sesuatu Yesus telah sampaikan kepada mereka, kata-katanya, semua ini dia akan ingat. Sehingga mereka tahu, betullah dia tetap di dalam kita. Betullah dia pun sama juga, kita boleh merasai dia adalah di dalam kita. Jadi menyertai dengan mereka. Jadi apa yang kita paham ini ialah, yang pertama ialah mereka mesti tangkap ini, tetaplah di dalam Yesus. Bukan di dalam apa-apa, di dalam Yesus, dan Yesus akan tetap di dalam mereka. Jadi ini key point, pengajaran utama. Tetaplah di dalam Yesus untuk mereka. Mereka mesti fikir. Untuk saya pun sama juga. Ini satu keistimewaan. It's a great privilege. Dan yang kekal di dalam dia. Saya tak layak. Walaupun saya tak layak menerima itu. Tetapi dia beri kelonggaran kepada aku. Tetaplah di dalam Yesus. Dan Yesus akan di dalammu. Jadi ini satu pemikiran yang agak tak begitu tepat untuk mereka masa mereka dengar itu kan. Jadi yang kedua ialah kekal dalam Kristus adalah tindakan belas kasihan dan kasih setia Tuhan. Tanpa itu kita memang tak boleh, tak ada sesuatu perhubungan dengan dia. Jadi jika kita tidak tinggal tetap di dalam dia, maksudnya kita tidak akan hidup di dalam Kristus. Jadi tidak ada sesuatu hubungan.
Tidak ada mempunyai hubungan dengan dia. Jadi yang intim, yang betul dan rapat ialah kita betul-betul adalah Yesus di dalam kita. Jadi kalau sama DNA maksudnya kita akan mencerminkan sebenarnya siapa Kristus di dalam kita. Jadi maksud tetaplah di dalam Yesus ialah maksud itu. Kita akan menunjukkan bukan diri sendiri, tetapi kita akan menunjukkan siapa sebenarnya Yesus di dalam hati kita. Di dalam kehidupan kita. Jadi maksudnya seperti yang tadi adakah kita adakan jadi saksi Tuhan. Saksi Tuhan Yesus. Ini adalah isu seperti dalam bahasa Inggris, this is a life and death matter. Because tanpa hubungan, tiada kehidupan. Tiada hubungan, tiada kuasa. Seperti yang kita tahu, dengan Yesus hanya kita ada kuasa. Jadi dengan tetap tinggal di dalam Dia, kita akan lebih mengenali Dia. Saya harap itu adalah satu hasil yang kita selalu akan ingat. Ini adalah kehendak Yesus untuk mereka. Bertumbuh lebih banyak. Maksudnya grow so much more. Dan oleh kerana itu menghasil buah. Soalan, adakah kita lebih mengenali Dia? Kalau betul-betul kita boleh mengisytiharkan dan boleh sebut, menyatakan, ya memang Yesus adalah tetap di dalam aku. Bagaimana wajah Yesus dijumpai? Bagaimana ciri-cirinya? Bagaimana sifat Yesus dijumpai dalam kehidupan kita? Soalan kedua, adakah kita semakin berkembang, semakin bertumbuh lebih? Are we growing more and more? You know, orang yang pandai buat itu tumbuhan yang cantik-cantik, tapi kan banyak kali saya lihat, ini macam pokok, tetapi kenapa bantut bonsai? Banyak Kristen, ramai Kristen di gereja seperti bonsai. Ada wajah sedikitlah, tetapi tidak bertumbuh. Tidak berbuah. Jadi adakah kita lebih banyak berbuah? Kita akan merenungkan itu. Hubungan dengannya, kepadanya adalah pergantungan kita kepada Dia dan Dia sahaja. Him and Him alone we depend on and trust. Adakah rahsia diri kepadanya, mendekatkan kepada Dia? Yesus telah sampaikan. Ya, memang dia ada. Tadi kita sudah baca itu. Jadi yang penting ialah tetap di dalam Yesus adalah tetap di dalam firman-Nya. Itu yang pertama. Dia ada sebut begini. Ayat 7. Sekiranya kamu tetap dalamku dan kata-kataku tetap dalammu, mintalah apa sahaja yang kamu kehendaki, permohonan itu akan dikabulkan. Jadi ada firman, ada hubungan. Ada hubungan maksudnya kita tahu bagaimana minta, tahu bagaimana berbicara dengan Dia, sehingga ini adalah jadi satu keadaan yang amat intim bersama dengan Dia. Kerana kata-katanya adalah di dalam hati kita, di dalam kehidupan kita. Seperti macam Yesus kata, yang penting kami ingat apa yang saya sudah bagi kepada kamu. Ayat 3 dia kata, kamu sudah dibersihkan dengan ajaran yang ku sampai kepadamu. Ada sesuatu yang datang ke rumah saya masa kita berkumpul, dan saya nampak muka dia sangat sedih dan macam banyak kesusahan lah. Mungkin dia menghadapi banyak kesukaran. Tapi pada hari itu yang kita berbincang tentang hal ini, adakah Yesus tetap di dalam kita? Bagaimana boleh? Dia menyoal banyak sehingga dia sudah tahu. Wah, kalau macam ini saya mau. Kalau macam ini saya perlukan ini. Jadi pada malam itu dia pun sudah ambil keputusan. Ya, dia mau ikut Yesus. Tapi kan sudah 2 minggu saya tidak jumpa dia. Nanti kita sudah berjumpa. Saya pun
tak boleh kenal dia. Masa dia datang saya ingat dia orang baru. Tapi dia punya kawan kata, bukan, ini dia yang datang 2 minggu lalu. Saya kata, oh, apa sudah jadi? Oh, dalam 2 minggu setiap hari saya baca firman sampai saya kukuh dan tahu dan mengenal siapa sebenarnya Yesus di dalam hati aku, di dalam kehidupan aku. Seperti yang Yesus kata, kamu sudah dibersihkan dengan ajaran yang ku sampaikan kepadamu. Dan that is exactly amat tepat yang saya lihat. Wow, kesan firman Tuhan di dalam hati dia, sebab dia seperti seorang yang sangat lapar, sangat lapar sehingga dia mau dikenyangkan dengan firman Tuhan. Ada seorang yang saya masih ingat, sudah lama tak jumpa dia. Dia kata saya punya Alkitab kena rampas dan lain-lain. Saya kata macam mana kena rampas? Itu cerita lain lah. Adakah Alkitab? Saya kata boleh saya bagi. Sebelum saya bagi, dia pun amat orang Cina kata sangat kancong lah. Dia bagi. Saya pelan sikit lah. So saya tanya dia, kenapa you sangat kancong macam ni? Dia kata 4 tahun. Kerana dia dikurung dan dia tak tahu dia pergi ke mana, saya pun tidak tahu. Tapi dia kata 4 tahun saya tidak baca kitab. Saya sangat lapar. Wah, masa saya dengar itu saya kata, ya betul. Adakah saya sangat lapar karena saya mau firman Tuhan di dalam hati aku. Jadi kamu sudah dibersihkan dengan ajaran yang ku sampaikan kepadamu. Lagipun ada sebut sucikan mereka. Ini doa Yesus untuk mereka. Sucikan mereka dengan kebenaranmu. Firmanmu adalah kebenaran. Jadi adakah betulkah kita disucikan dengan kebenaran? Sebab dalam Yohanes bab 8 dan 32, adakah kamu jika mematuhi dan ikut sesuatu perintah aku, kamu adalah murid aku dan kamu akan mengenal kebenaran dan kebenaran akan membebaskan kamu. So, dengan itu kan Taurat Tuhan adalah sempurna mengubah jiwa. Amin. Jadi dengan itu kan, jadi kita senantiasa kalau mau tetapkan firman di dalam kehidupan dan hati kamu, kita akan sentiasa akan ingat seperti Paulus kata, kita akan berakar, berasas dan terbina dalamnya serta bertapak teguh dalam iman. Itu adalah rahasia dia. Sebabkan apa-apa juga dia bertemu, apa kesukaran dia bertemu, dia tahu memang firman Tuhan adalah seperti ada seorang kata bertapak di dalam hati dia. Amin. Jadi saya haraplah ini pun sama juga. Kalau kita simpan dalam hati kita, kalau tahu ini adalah seperti Mazmur 40 ayat 8 kata, saya suka menurut kehendak Tuhan. Kerana apa? Kerana firman-Mu tertera di hatiku. Jadi saya harap kita ini satu lesson yang kita akan belajar dari Yesus. Jika kita betul-betul akan tetap di dalam Dia, kita mesti ada firman-Nya di dalam hati kita. Sekira kamu tetap di dalamku dan kata-kataku tetap di dalammu, boleh minta, layak minta apa sahaja yang kamu kehendaki. Maksudnya kita berkeyakinan berbicara kepada Dia sehingga semua ini yang kita akan minta akan dilihat, ya telah dilaksanakan. Kerana apa? Kerana firman Dia akan beri kepada kami adalah satu confidence, satu keyakinan. Jadi yang penting ialah mereka akan tepat dan teguh dengan apa-apa sesuatu yang Tuhan Yesus akan sampaikan. Sebenarnya mereka semua lupa. Masa Yesus kena tangkap, semua sudah lupa. Dia cabut, ada yang mengkhianat dia, ada yang menyangkal dia. Adakah semua ini sudah jadi hilang, wasted? Tidak.
Sebab masa mereka sudah bertemu dan Roh Kudus sudah mencurahkan kepada mereka. Semua ini sudah jadi apa? Hidup. Sebab apa sesuatu yang telah ditanam di dalam hati mereka. Semua ini. Oleh kerana itu mereka terus boleh maju depan. Kerana betul-betul firman Tuhan adalah tetap di dalam mereka. Kerana ini adalah firman dan kata-kata Yesus. Seperti Paulus katakan, kitab suci diilhamkan oleh Allah dan berguna untuk apa? Mengajar. Ini Roh Kudus akan mengajar. Menegur, sama juga dia akan menegur kita. Membetulkan, dia sama juga. Dan mendidik ke arah kebenaran. Tetapi bukan itu saja. Bukan dengar saja. Bukan hanya terima saja. Bukan head knowledge saja. Tetapi semua ini akan lengkapi sepenuhnya untuk melakukan segala kerja yang baik. Maksudnya ada sebut akan melakukan. Ada cakap akan bikin. Maksud itu. Jadi dengan itu kan, oleh kerana itu Yesus ingatkan mereka. Ingat, kamu akan buat sesuatu kerana kamu adalah terang di dunia. Okey, biarlah cahayamu juga bersinar di hadapan orang ramai. Maksudnya firman sudah adalah di dalam kehidupan mereka dan mereka sekarang melakukan sesuatu dan mereka orang ramai akan melihat perbuatanmu yang baik lalu memuji Bapakmu di syurga. Jadi segala kemuliaan ada kepada mereka kerana kita sudah berbuat dengan sesuatu yang dia sudah tanam di dalam kehidupan dan hati kita. Kedua, kalau tetap di dalam firman-Nya, apalagi Yesus ada kata, tetap dalam kasih-Nya. Ini ayat 9 kata, sebagaimana Bapa mengasihiku, demikianlah juga aku mengasihimu. Dia apa dia kata? Tetaplah dalam kasihku. Tetaplah dalam kasihku. Sebagaimana Yesus menurut perintah Bapa, sama juga dia panggil murid dia akan tetapkan kasih dia di dalam hati. Jadi maksudnya ini adalah isu ketaatan, isu kepatuhan. Kalau kita obey, tahu bagaimana mengasihi bukan hanya Tuhan tetapi yang terpenting, tetapi ini akan ditunjuk, dilahirkan kepada orang ramai. Love your neighbors. Love God, love your neighbors. Jadi hanya itu. Jadi dari Efesus 5 berkait dengan bagaimana Yesus amat-amat mengasihi gereja. Dia kata kasih Yesus adalah apa? Berkorban, sacrificial. Kasih Yesus adalah menyucikan, sanctifying. Read the passage. Kan? Kasih Yesus adalah penyayang atau caring, very caring. If we have the love of God, the love of Jesus in our heart, jika kita tetap dalam kasih-Nya, memang ada hasil. Hasil itu adalah kasih. I don't know how you sense it, but this is what God is saying to you. Ada seorang pelajar, baru saja dia telefon aku. Dan dia kata, Pastor, saya tak mau belajar lagi. Dia akan masuk tingkatan 4 lah. Dia dari keluarga yang dysfunctional. Saya tanya dia, kenapa you tak mau sambung you punya pelajaran? Tidaklah, bukan saya tak mau sambung. Saya tidak tahu apa tujuan, apa maklumat saya sambung pelajaran. Saya kata, kenapa you sebut begini? Sebab di rumah ada banyak masalah. Ada banyak isu yang negatif. Akhirnya dia kata, sebenarnya saya seorang yang diangkat. Dan saya tidak merasai sesuatu kasih di dalam keluarga saya. Ini keluarga
Kristian tahu. So masa saya dengar macam ni, saya tahu orang yang pelihara dia, orang yang menjaga dia, mereka belum atau they have not shown the love. Dia belum tunjuk kasih Yesus kepadanya. Tapi puji Tuhan, saya sudah ambil masa berbicara dengan dia, ambil masa mendorong dia dan doakan untuk dia. Saya sudah bagi tahu kepada dia, kalau betul-betul you sudah percaya Yesus, sama juga Yesus kata, kasihnya adalah di dalam kamu. Walaupun ada orang yang kamu harap tidak bagi kasih itu, tetapi dia akan bagi kasih kepada kamu. Dan hari ini dia baru saja minggu ini dia sudah akan mula pelajaran. Puji Tuhan. Tapi kan yang penting ialah semua, dia kata macam ini kan, bagaimana kita boleh jadi kesaksian? Jadi macam ini kan, dia kata semua orang akan tahu bahwa kamu muridku. Itu yang terpenting. Sebab kita akan menunjukkan wajah Yesus di dalam hati kita. Jika kita bukan hanya mengasihi Allah, tetapi kami akan mengasihi satu sama lain. Saling mengasihi itu. Jadi itu jadi kesaksian. Saya masih ingat ada seorang yang datang gereja kami dan saya tanya dia, macam mana? 2 jam saya duduk di sini. Saya nangis. Saya kenapa? Ada sesuatu yang sedih, ada sesuatu yang orang yang cakap tentang you. Tidak. Saya tidak berhubung dengan siapa. Saya hanya tahu hubungan ini yang sudah dicurahkan kepada aku ialah saya sekarang penuh dengan kasih. Jadi saya hanya menangis saja kerana ini tangisan kesukacitaan. It is tears of joy because I've experienced the love of God. Adakah bersama dengan kami, bersama dengan kita di sini, suasana kasih adalah satu fokus, satu priority. Sehingga orang yang datang, mereka akan merasai bukan kasih dari kita, tetapi kasih dari Tuhan Yesus. Amin. Ya. Jadi yang penting ialah dia kata menurut sesuatu yang Bapa dia sampaikan. Jadi sama juga Yesus kata, dia anggap kita adalah domba-domba dia dan akan mendengar satu suaranya. Kita kenal suara dia. Kerana apa? Dia tinggal di dalam kita. Kita sama juga tahu satu saja, kalau kita mengenal suaranya, kita akan ikut dia. Jadi sama juga hidup yang kita adalah dikekal adalah kerana dia tetap di dalam hati kita. Amin. Jadi sama juga kan, kesukacitaanku akan ada di dalam dirimu dan sempurnanya. Jadi tepatlah kan. So jadi Ibu Teresa ada disebut ada orang yang tanya dia, bagaimana kamu ada penuh dengan kasih, boleh angkat orang yang terpinggir, ada orang yang dibuang dan lain-lain, orang sakit dan lain. Dia kata hanya satu saja, berwajah kasih Yesus. Dan dia kata macam ni, ikut Yesus adalah mudah tetapi tidak senang. Maksud apa? Kasihi sehingga ia menyakitkan dan kemudian lebih mengasihi. Love, and if it hurts, love even more. Kenapa? Sebab kita tetap dalam kasihnya. Amin. Okey, jadi ketiga, Yesus ada kata pada ayat 11, aku berkata demikian kepadamu supaya kebahagiaan atau kesukacitaanku ada di dalam dirimu. Maksudnya tetap dalam sukacitanya. Sehingga sempurnalah kesukacitaanmu adalah yang saya akan sampaikan.
Only in Him and in Him, by Him is our joy complete. Mazmur 16:11 ada sebut begini. Engkau adalah menunjukkan aku jalan hidup. Di hadirat-Mu sepenuh sukacita dirasai. Adakah tiap-tiap kali kita sebagai penyembah Bapa melihat, adakah kita betul-betul adalah penyembah sejati? Kalau macam ini, jadi kita akan merasai sepenuh sukacita dalam hadirat-Nya. Okey, jadi Nehemia 8:10 ada sebut begini. Ini emoji selalu macam ini kan, so jadi saya buatlah. Janganlah kamu berduka sebab sukacita daripada Tuhan ialah kekuatan kamu. Saya diberkati mengunjungi orang banduan akhir di penjara Kajang. Banyak kali saya ada bersama dengan mereka. Jadi kita ada satu fence ini, ada gate. Mereka duduk di situ. Ada yang datang, mungkin saya tahulah dia datang bertemu kerana di tempat sana ada itu kipas. Sebab dalam sel mereka sangat panas. So dia datang kerana diberkati macam ini. Tetapi masa saya berjumpa mereka, saya kata, adakah kamu ada kesukacitaan? Mana apa you cakap, Pastor? Kita di penjara. Sekarang pun hukuman kita adalah kematian. Apa kesukacitaan? Masa kita terus nyanyi, the joy of the Lord is our strength. 1 kali, 2 kali, 3 kali. Nanti kita punya penjara semua international punya. Ada orang Russia, ada United States, sama juga Nigeria banyak kan. Nama mereka sangat aneh. Saya tanya, awak nama you apa? Innocent. I said, you're far from innocent. You, thank God you are here. Lagi satu, baru saja saya pergi Sungai Buloh, dia kata, nama you apa? Gospel. I said, wah gospel. Hebat ini. Tapi semua dalam penjara. Tapi kan, masa kita nyanyi, the joy of the Lord is our strength. Wah, 1 kali, 2 kali, 3 kali. Dia kata, wah ini sangat menggalakkan kita. Walaupun kami adalah banduan akhir, sekarang tak ingat itu banduan akhir. Ingat hanya kesukacitaan Tuhan adalah di dalam kita. Dan ini disempurnakan. Amin. Jadi sama juga Paulus di penjara. Biasanya saya ada sebut ini kepada mereka. Ada orang yang masuk penjara bukan kerana mereka buat kesalahan seperti kamu. Tapi dia seterusnya menginjili orang dan dia kena masuk penjara. Dan dia ini bagi tahu orang yang luar. Bersukacitalah dalam Tuhan sentiasa. Aku katakan lagi bersukacitalah. Jadi ini adalah satu wajah, satu hasil yang kita akan jika kita betul-betul tetap di dalam Dia. Amin. Jadi seperti Paulus kata kepada gereja di Tesalonika, bersukacitalah senantiasa. Okey. Jadi keempat ialah hasilnya kita akan mengalami sesuatu yang mungkin kita tidak suka. Dicantas atau mencantas, boleh ada yang ambil istilah pemangkasan, boleh menyakitkan. It's painful. Of course, when I cut the tree doesn't say painful, but we know that there is a reason for it. Ada sebab. Tetapi perlu dan ia akan menghasilkan pucuk baru dan berbuah. Dan ini adalah seperti kan kalau kita mengalami sesuatu yang susah, ini adalah kehidupan kita yang kita akan jadi saksi kerana ada sukaran, kerana ada sesuatu yang kami susah mau handlekan. Tapi kan kerana Dia tetap di dalam kita. Ini sudah ditunjukkan, dilahirkan. Kita adalah saksi. Dalam kehidupan rohani kita boleh melalui ujian dan kesukaran. Tetapi ia akan bagi kita menjadi lebih kuat dan lebih tabah. Resilient. Adakah itu kan?
So that's why Paulus kata kita masih tetap dalam Yesus dan dalam kita. Jadi dia kata kalau saya lemah, saya jadi kuat. Ini sudah terbalik, menjadi saksi ya. Menjadi saksi Yesus maksud apa? Walaupun di luar saya akan merosot, namun manusia batinnya kami diperbarui setiap hari. Do you sense that? We are being renewed. Diperbarui setiap hari, betul nggak? And when I meet up with this man, saya bertemu dengan seorang kawan yang dulu dia selalu ada datang rumah saya dan dia hanya katakan, saya punya gifting is martyrdom. I said, wah martyrdom, apa maksud itu? Dia kata, saya belum pakai gifting itulah. Oleh kerana itu saya boleh bertemu dengan kamu. Sehingga hari yang tak jumpa lagi, you tahulah saya sudah pakai gifting itu kan. Sebab dia pergi ke tempat yang amat-amat bahaya. Dia boleh sebut sesuatu yang saya pun ingat tak mungkin boleh berlaku. Berjumpa dengan orang-orang yang bahaya, teroris dan lain. Dan menyijili mereka. Jadi saya kata, wah ini memang satu gifting. Gifting of martyrdom. So jadi dia kata, setiap hari saya ingat itu, saya diperbaru setiap hari. Amin. Oke, so jadi sama juga justru ini adalah kita sudah dipanggil. Kalau kita dicantas kerana ada sesuatu tujuan. Kalau dicantas ada sesuatu rencana Tuhan sehingga semua ini akan ditunaikan. Karena Kristus juga menderita untuk kita. Dia sudah ambil langkah yang lebih dahulu dan dia beri kepada kita ada teladan supaya kita menurut jejak langkahnya. Kalau betul-betul kita adalah dia tetap di dalam kita, kita boleh lihat jejak kakinya, jejak langkahnya. Dan semua ini akan mendorong kita, saya harap. Jadi seperti Paulus kata, yang penting adalah kemuliaan. Jadi dia kata, Kristus di dalam kamu, harapan untuk mendapat kemuliaan. Adakah sesuatu yang kita akan melakukan akan memberi kemuliaan kepada Dia? Kenapa? Karena itu adalah Dia yang adalah di dalam kehidupan dan hati kita. Jadi oleh kerana itu kan seperti Bishop Richard Chichester, dia kata ini adalah cita saya. Cita apa? Dia kata tiap hari saya doakan 3 perkara saja. In English he said, day by day I pray for what? To see you more clearly because you are in my heart. To love you more dearly sebab you are in my heart. And to follow you more nearly day by day. You see, this is something, ini adalah satu yang kita perlu. Kalau betul-betul kita sebut, menyatakan, dia memang ada di dalam hati saya. Adakah kita lebih kenal dia melalui firman-Nya? Kita ada lebih tetap dengan kasih yang di dalam kita. Oleh kerana itu, kita akan mengikut dia lebih dekat, more nearly every day. Martin Luther, dia memang seorang yang berpassion. Dia mengalami banyak kesukaran dan penganiayaan. Tapi kan dia memang seorang yang berpassion. Dia seorang yang bersemangat. Dan mereka tanya dia, bagaimana kamu hidup dengan dalam sesuatu krisis, sesuatu kesukaran, dan kamu boleh menunjukkan sebenarnya Yesus tetap di dalam kamu. Jadi ini jawab dia.
Aku hidup dengan serius dan segera. Bagaimana? Dia kata begini, hiduplah setiap hari seolah-olah Yesus telah mati semalam dan bangkit hari ini, dan dia akan kembali lagi esok. Kalau kita tak urgent, ini message urgent kepada kita semua di pagi ini. Bagaimana kita menunjukkan kerana dia tetap di dalam kita. Tetaplah dengan Kristus seperti tetap di dalam firman-Nya. Tetaplah dalam Kristus seperti tetap dengan dalam kasih-Nya. Tetaplah dalam Kristus seperti tetap dalam kesukacitaannya, supaya kita akan apa? Berbuah. Supaya kita akan berbuah lebat banyak. Seperti yang supaya kita akan berbuah yang kekal. Ingat, Yesus telah menyatakan, tanpa tetap dalam Dia, kamu tidak dapat menghasilkan apa-apa. Kita boleh menghasilkan sesuatu duniawi, tetapi yang kekal, bagaimana? Jadi doa saya ialah setiap hari saya ingin menjalani hidup saya sebagai persembahan kepada Tuhan, kerana Dia tetap di dalam saya. Mari kita doa. Saya tidak tahu bagaimana Roh Kudus sedang membisik kepada kamu. Message ini adalah tepat. Message ini dari Yesus memang sangat-sangat penting untuk kehidupan kami. Jika kita betul-betul menurut sesuatu yang Dia sudah sebut. Firman Dia memang adalah tetap di dalam kita. Kasih-Nya memang tetap di dalam kehidupan kita. Dan sama juga kesukacitaan ya tetap di dalam. Jadi akan lihat sesuatu yang sempurna. Pagi ini kita amat serius tentang apa yang Tuhan Yesus sudah menyatakan. Bagaimana kita menunjukkan wajah Yesus, DNA Yesus. Hanya kita ikut apa yang Yesus mendorong kami. Ini adalah hubungan yang intim, hubungan yang tepat untuk kita. Saya akan bagi kamu, akan refleksi bagaimana firman telah buat transformasi untuk saya. Bagaimana kasih Yesus telah dilahir kepada orang yang tidak dan terpinggir dan tidak merasai kasih-Nya. Adakah saya menunjukkan kesukacitaan yang sempurna di dalam kehidupan aku? Karena itu adalah message Yesus kepada kita semua. Dan pagi ini jika kamu ada sesuatu keinsafan, sesuatu tetap dalam hati, ya betul, saya memang ada kurang ini, saya memang ada sesuatu yang saya belum tangkap dan belum mengenal. Hari ini Roh Kudus bisik kepada kamu. Hari ini adalah hari peluang untuk kamu yang akan sesuatunya. Kita bukan datang sini hanya ada beribadah, tetapi kami bukan beribadah saja. Kami akan balik ke rumah mula dengan minggu depan dengan transformasi Yesus di dalam kehidupan kami. So jadi kalau sudah dengar macam ini, kamu akan buat sesuatu keputusan yang tepat. Saya jemput kamu berdiri dari tempat kamu dan saya akan doakan untuk kami. Haleluya. Ada siapa lagi? Tuhan membisik, Tuhan
sudah beri kepada kami. Sebab Roh Kudus akan insafkan kita. Kita bukan hanya lihat saya tercicir, saya tidak guna, tidak. Semua adalah dijemput, semua adalah dipelihara oleh Yesus. Sejak hari ini saya mau teguh dalam firman-Nya. Sejak hari ini saya mau menunjukkan kasih-Nya dalam segala-gala. Sejak hari ini saya akan lahirkan kesukacitaan sehingga orang yang sedih dan orang yang murung, orang yang tidak ada harapan, mereka akan merasai kesukacitaan Tuhan. Karena Yesus adalah tetap di dalam kehidupan aku. Ya Bapa kami di syurga, kami ucap syukur kerana sesuatu yang berdiri pagi ini. Bukan kerana dipanggil, bukan kerana dijemput, tetapi Tuhan sudah bergerak di dalam hati mereka. Bergerak di dalam kehidupan mereka. Sehingga mereka akan ambil keputusan ini. Berilah kepada mereka kekuatan yang boleh melakukan sesuatu yang Tuhan sudah tetapkan di dalam hati mereka. Sehingga apa yang akan dijumpai bukan mereka, tetapi Yesus di dalam mereka. Apa yang akan dijumpai bukan mereka, tetapi mereka akan jadi saksi Yesus. Penuhi mereka dengan sesuatu yang mereka akan seterusnya melakukan rencana-Mu, kehendak-Mu. Kita doa dalam nama Yesus. Amin. Masih dalam sikap berdoa, mari saya mengajak kita berdiri bersama-sama. Mari kita sama-sama meresponi firman Tuhan hari ini. Thank you Lord. Haleluya, thank you Lord. Kami yakin bahwa tidak ada jawaban dan tidak ada jalan selain daripada kebenaran firman-Mu. Kebenaran firman-Mu lah yang kami perlukan hari ini Tuhan. Thank you Lord. Izinkan Roh Kudus berbicara kepada kita hari ini. Yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Mari kita sama-sama katakan bagi Tuhan. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkannya. Mari kita sama-sama
Firman-Mu mengingatkan kami hari ini, apabila kami tetap di dalam Engkau, apabila kami berasas di dalam Engkau, dibina di dalam Engkau, kami akan berbuah, kami akan berhasil. Terima kasih untuk firman-Mu hari ini Bapa. Biar itu menjadi makanan rohani kami hari ini. Jemaat Tuhan yang dikasihi, angkatlah kedua belah tangan-Mu dan terimalah doa berkat. Tuhan kita Yesus Kristus, Dia berkuasa memeliharamu supaya kamu tidak tersandung dan membawamu ke hadirat-Nya tanpa cacat celah dan dengan penuh sukacita. Dia adalah Allah yang esa, penyelamat kita melalui Yesus Kristus, Tuhan kita. Dan bagi Dialah segala kemuliaan, bagi Dialah segala hormat, bagi Dialah segala kuasa dari dahulu sampai selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, nama di atas segala nama, Tuhan di atas segala Tuhan, kami berdoa dan mengucap syukur. Dan setiap anak-anak Tuhan yang diberkati Tuhan, mari kita sama-sama katakan amin. Berikan tepuk tangan bagi Tuhan kita. Haleluya, haleluya, haleluya. Puji Tuhan, puji Tuhan. Silakan duduk. Ibadah kita berakhir di sini untuk hari ini. Sampai kita berjumpa pada minggu hadapan. Dan member ini sentiasa terbuka untuk Anda. Bagi Anda yang ingin didoakan secara personal, ya Anda boleh maju di depan. Ada pastor, ada elder, ada pemimpin yang siap untuk mendoakan Anda. Dan bagi Anda yang ya Anda boleh terus keluar ke Henga, kita ada makan tengah hari. Jangan cepat-cepat, jangan terburu-buru keluar. Kita akan sediakan makan tengah hari untuk Anda. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu. Jumpa Anda di minggu akan datang. Bagi Anda yang ingin didoakan, maju di depan. Ya, kami akan masa untuk mendoakan Anda. Tuhan Yesus memberkati.